Madzulo abwino alero lachinayi ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Line Mponda, koma poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Dziko la Malawi lati ndikofunika kuti maiko akumwera kwa Africa akhazikitse mgwirizano wamphamvu omwe ungathandize kutukula amayi pandale mchigawochi. Boma lapeza ndalama zokwana pafupifupi 99 billion kwacha zoti likonzere damu la Lunyangwa mu mzinda wa Mzuzu kuti zithandize kuchepetsa mavuto amadzi mu mzindawo. Ndipo kampani ya JBR Technologies Limited ya mdziko la India yati kufuna kukhazikitsa malo opangira magetsi ochokera ku Zinyalala ku mtaya wa ku Area 38 mu mzinda wa Lilongwe. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Dziko la Malawi lati mpofunika kuti maiko akumwera kwa Africa alumikizane ndi kukhazikitsa mgwirizano wamphamvu omwe ungathandize kutukula amayi pandale mchigawochi. Nduna yona zamphamvu za magetsi a Jean Matanga anena izi ku Lilongwe malo mwa nduna yona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo pa msonkhano wa nthumwi za bungwe la aphungu achizimayi a maiko a Mozambique, Zambia ndi Zimbabwe. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Mawu awo a Jean Matanga ati ngakhale amayi ambiri ndomwe analembetsa ndi kukavota pa chisankho cha 2025 mdziko muno, amayi ochepa ndomwe anapeza maudindo ku nyumba ya malamulo komanso m'makhonsolo. Iwo ati izi zikuonetsa kuti amayi sakupezabe mwayi okwanira pa utsogoleri wa ndale. Apa iwo ati mpofunika kuti maiko agwirizane ndi kupeza njira zokhazikika zomwe zingathe kulimbikitsa amayi pandale pophunzitsa ndi kufalitsa uthenga kwa anthu mokwanira. Ndipo pa mpando wa komiti ya aphungu achizimayi ku nyumba ya malamulo a Mary Kembo wati mavuto omwe amayiwo akukumana nawo akubwenzera m'mbuyo kuthekera kwawo pa utsogoleri mu ndale. Iwo ati msonkhanowu uthandiza kuti agawane nzeru ndi kupeza njira zodzetsa kusintha. Tilipo anthu 48 nyumba ya malamulo. Mawu a mzimayi sakumveka bwino chifukwa ndife anthu ochepa. Lero ndilokuti mwaonanso tayitana mabungwe ena ndi ena kuti atithandizire. Adzipita ma constituency mwathu kwaunikira anthu ubwino ovotera mzimayi. Liwu la mzimayi limaveka kutali. Tsopano tonse tikakhala kunja mzimayi atamuyankhulire ndi ndani. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Oxfam Alindiwe Jere ati miyambo ndi zikhalidwe ndi zina mwa zomwe zikulepheretsa amayi kutenga gawo pandale mchigawo cha Sadik, ndipo ati iwo ngati bungwe achilimika polimbana ndi mavutowa. Ulendo utangoyamba ndipo tikukhulupirira kuti akamakhala limodzi aziphunzitsana ndipo tionetsetsa kunena kuti anthu akukumana kaikhozo ka vichale kaikhozo khala kuti apita komano as women political leaders tikuyilimbikitsa. Mawu ake kazembe wa chinyamata pa zamtendere ku bungwe la African Union yemwenso anayimira aphungu achizimayi aku Zambia Ruth Ndlovu wati msonkhanowu wachitika nthawi yoyenera pomwe dziko la Zambia likukonzekera chisankho. Iye wati pakadali pano dziko la Zambia layika malamulo ndi ndondomeko zolimbikitsa amayi ndi achinyamata komanso olumala m'maudindo a ndale zomwe agawane ndi amayi anzawowa. After August 2026 tizaona ti kuzankhala azimayi ali 20 anachepere ma youth azankhala ali 15 guaranteed seats na anthu olemala amene timasiya most of the times the PWDs they are going to have the guaranteed seats. Komiti ya aphungu a nyumba ya malamulo achizimayi ya Malawi ndi yomwe inakonza msonkhanowu mogwirizana ndi bungwe la Oxfam komanso mabungwe ena. Msonkhano wa masiku awiriwu wachitika pamutu ophunzirira pamomwe chisankho cha ku Malawi cha chaka chatha chinayendera ndi kulimbikitsa amayi pandale m'mayiko a Zambia, Zimbabwe komanso Mozambique. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Nduna ya za chinyamata a Alfred Gangata atsindika zakufunika kopereka mpata kwa achinyamata kuti azitenga nawo gawo pa nkhani za chitukuko mdziko muno poti ati achinyamata amakhala ndi mphamvu zochuluka zomwe zingathandize. Ndunayi yanena izi ku Lilongwe pamwambo omwe bungwe la Innovation in Health Rights and Development IHED linapereka kuboma komanso ku mabungwe okhudzidwa malipoti amomwe agwirira ntchito zawo. Paul Mlooka wafika ndi zambiri mu lipoti ili.
nduna yona za chinyamata a Alfred Gangata ati kuthekera kwa masomphenya a dziko lino a 2063 kwatsamira pa chinyamata kotero kuti ndipofunika kuwapatsa danga ndi upangiri oyenera pa moyo wawo. Agangata ayamikiranso ndondomeko ya IHED yomwe ati yayika poyera nzeru zomwe achinyamata ali nazo kamba kuti inawapasa mpata kuti amasuke pa nkhani zokhudza umoyo wawo komanso ufulu wawo. Ndunayi yatsimikizanso kuti boma liyesesa kupitiriza ntchito zabwino zomwe ndondomeko yazibweresa poyera ndipo yauza akuluakulu ku ndunawo ndi okhuzidwa onse kuti awonikire malipoti omwe ndondomeko yabweresa kuti apeze chitsogolo chabwino. A Jameson Ndalama ndi mlembi wamkulu mu ndunawo. Choyamba tithokoze kuti achinyamata athu kuchokera ku chithandizo chochokera kwa amene timagwira nawo ntchito pa chitukuko anapeza mavuto amene amakumana nawo, kupezanso njira zimene angathanire mavutowo ndipo aziyesera zikugwira. Choncho ifeyo ngati unduna tiyesesa kuonesa kuti programu imeneyi ipitirire pasogolo mu njira zosiyanasiyana. Mawu ake ofalitsa nkhani za IHED athokozani Mwenyekonde ati ndondomekoyi yafikira chinyamata komanso amayi okwana 3 million kuchokera maboma alilongwe, Dowa komanso Ntchisi. Iwo ati aona achinyamata akusintha khalidwe lawo loyipa nkuyamba kutenga nawo gawo pa ntchito zopindula dziko ati poti tsopano akuzindikira zoyenera ndi zosayenera kuchita. Project IHED ndi project imene imathandizira kuthetsana ndi zovuta zimene achinyamata amakumana nazo kuti apeze information yoyenerera komanso yofunikira ndi kupeza ma services amene akukhudzana ndi sexual and reproductive health rights. Project imene yayenda bwino kwambiri. Tikutha kuona kusintha kwakukulu mwa chinyamata mwa iwowo ngati ma individuals komanso ma clubs amene akuchokera. Ntchito ya IHED ayigwira ndi thandizo lochokera ku bungwe la Global Affairs Canada mothandizidwa ndi Accord komanso Farm Radio International ndipo yagwira ntchito zake polunjika pa nkhani zokhudza umoyo wa chinyamata za uchembere wabwino komanso ufulu. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Achinyamata mdziko muno awalangiza kuti achilimike popanga katundu wapamwamba yemwe angathandizire kubweretsa ndalama zakunja. Mlembi wamkulu mu nduna za malonda ndi mafakitale a Bright Molande ati achinyamata asamangodalira kuti boma lichitanji koma azikangalika pa ntchito za chitukuko cha chuma. Iwo anena izi pa msonkhano ku Lilongwe pomwe achinyamatawa amaonetsa katundu osiyanasiyana omwe akupanga pa nkhani ya mafakitale. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Mdziko muno achinyamata ambiri ayambapo kuchita bizinesi zosiyanasiyana ngati njira imodzi yofuna kukhala odzidalira pa chuma, ndipo imodzi mwa ntchito zimene zakhala zikuthandiza kuti achinyamata amenewa akwaniritse loto lawo pa ntchito za bizinesi ndi ntchito yotchedwa Business Acceleration for Youth Project yomwe idayamba mchaka cha 2022. Kudzera ku ntchito imeneyi achinyamata ambiri apeza mpamba oyambira bizinesi pamene ena amene ali kale mu bizinesi apatsidwa ndalama zokulitsira bizinesi zawo. Pofika pano bizinesi zoposa 500 zapatsidwa thandizo losiyanasiyana zomwenso zathandiza kuti anthu oposa 1700 apeze mwayi wa ntchito. Polankhula ku Lilongwe pa msonkhano wa Malawi Youth Enterprise and Livelihoods Forum, mulembi wamkulu mu nduna ona za malonda ndi mafakitale a Bright Molande anayamika kuti ntchitoyo yathandiza kuchepetsa vuto la ulova komanso kuthandiza kuti achinyamata ambiri akhale odzidalira pa chuma. Ma business amene taona lero ndiopatsa chidwi kwambiri ndipo taona achinyamata akupanga zinthu zimene atapatsidwa support ndi kukula akhoza kumapanga zinthu zochulukirapo zoti tikhoza kumatumiza kunja. Potumiza zinthu kunja timakhala tikubweretsa forex mdziko. Komanso pamene achinyamata akupanga zinthu za maluso ngati zimenezi, popanga zinthu ngati zimenezi zimathandiza boma kuti ife Amalawi tidzigula zinthu zopangidwa ndi Amalawi m'Malawi mwathu muno. Poteropo timakhala kuti tikupulumutsa ndalama za forex zimene tikanagwiritsa ntchito kuyitanitsa zinthu kunja, mwachisanzo kuyitanitsa mababu. Ntchito ya Business Acceleration for Youth Project yagwiritsa ntchito ndalama zokwana $5 million zomwe ndi chimodzimodzi 8.7 billion kwacha pothandiza achinyamatawa pa ntchito zosiyanasiyana za malonda. Ndipo mkulu amene amayendetsa ntchitoyi a David Slane
wati nkofunika kuchotsa zina ndi zina zosamwitsa zimene zimalepheretsa achinyamata ambiri kuchita nawo bizinezi ngati kulembetsa bizinezi, zomwe anati nkofunika kuti zimenezi zizichitikira maboma osiyanasiyana, kusiyana ndi kuti achinyamata aziyenda mtunda wautali kufika ku Lilongwe kuzangolembetsa bizinezi. Ntchito imene yothandiza achinyamata pa ntchito za bizinezi yakhala ikulandira thandizo kuchoka ku Alliance Biodiversity komanso Center for Tropical Agriculture CIAT. Ndipo mkulu wa Alliance Biodiversity Awanjiru Kamau Rutenberg akuti ntchito yothandiza achinyamata kukhala odzidalira pachuma kudzera ku bizinezi ndi chitsanzo chabwino cha zimene maiko amu Africa akuyenera kulimbikitsa pofuna kuti achinyamata athandizire pa chitukuko cha chuma cha maiko awo komanso akhale odzidalira paokha malo mongodalira ntchito yokha. Kuno ku Malawi ntchito iyi yagwiridwa m'maboma asanu ndi anayi a Balaka, Machinga, Zomba, Mulanje, Mangochi ndi Nsanje mwa ena chabe. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Boma lapeza ndalama zokwana pafupifupi 99 biliyoni kwacha zoti akonzere ndi kuonjezera damu la Lunyangwa ku mzinda wa Mzuzu kuti zithandizire kuchepetsa mavuto amadzi omwe anthu akukumana nawo mu mzindawu. Nduna ya zaulimi ndi chitukuko cha madzi a Rosa Mbirizi ati ndalamazi kupatula kuonjezera mlingo wa damulo zithandizira kugula makina atsopano opopera madzi komanso kuyika mapaipi atsopano. Hassan Piri wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Damulo limene analimanga mchaka cha 1993 lakhala lodalirika pa ntchito yothandiza anthu kuti adzipeza madzi aukhondo mu mzinda wa Mzuzu. Akuluakulu a Northern Region Water Board ati damulo lomwe pano limasunga madzi okwana 4.3 million cubic meters ndi losakwanira poganizira kukwera kwa chiwerengero cha anthu mu mzinda wa Mzuzu. Poyankhula atayendera malowo, nduna ya zaulimi ndi chitukuko cha madzi a Rosa Fachi Mbirizi auza bungwe la Northern Region Water Board kuti lichite changu kugwira ntchito yonjezera damulo. Ndunayo yati boma lapeza ndalama zokwana 47 million euros kuchoka ku European Investment Bank kuti agwire ntchitoyo. Choyambirira ndikuyamikira ntchito imene akugwira ntchito yapamwamba ndi maona mwaukha anapanga weir which is like supplementary dam yokuti damu ija inde tili nayo komanso mtsinje omwewo patsogolo akumauchingaso kumapezeka kuti akukhalanso ndi kadamu kena ka supplementary. So nzeru ngati zimene ndi zimene tikufuna kuti zipitirire. Mmodzi mwa akuluakulu a Northern Region Water Board a Asumani Ungwe ati achita changu kuti agwire ntchitoyo. Northern Region Water Board ndiyodzipereka kupitiriza kupereka madzi kwa anthu nthawi zonse ku chigawo chino chakumpoto. Kungoti pakale pano tili ndi mavuto pang'ono chifukwa choti masystem athu ndi ochepera mphamvu tikayerekeza ndi madzi omwe akufunika. Tili ndi vuto monga ku Chirumba, tili ndi vuto lomwero ku Rumphi, koma ku Rumphi mwamwayi pali project yomwe tipange kuti tikuzirise system yathu. Kuphatikizapo ndunayo yalangiza bungwe la Northern Region Water Board kuti akonze malo amene kuli damulo komwe ndi nkhalango yakaning'ina kuti anthu adzitha kupitako kukacheza ndi kuona zachilengedwe ponena kuti izi zithandiza kuti Water Board idzilolera ndalama. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Dziko la Malawi lati ndikofunika kuti maiko akumwera kwa Africa akhazikitse mgwirizano wamphamvu omwe ungathandize kutukula amayi pandale mchigawochi. Boma lapeza ndalama zokwana pafupifupi 99 biliyoni kwacha zoti likonzere damu la Lunyangwa mu mzinda wa Mzuzu kuti zithandize kuchepetsa mavuto amadzi mu mzindawu. Ndipo kampani ya JBR Technologies Limited ya mdziko la India yati kufuna kukhazikitsa malo opangira magetsi ochokera ku Zinyalala ku mtaya wa ku Area 38 mu mzinda wa Lilongwe. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Boma latsindika kuti lilimbikitsa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana ku nthambi zonse za asilikali ngati njira imodzi yofuna kupititsa patsogolo umoyo wa asilikali mdziko muno. Nduna ya zachitetezo Dr. Feston Kaupa yanena izi m'boma la Mangochi. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Owen Mavula.
bungwe la Southern Region Water Board lakhala likugwira ntchito yokonzanso makina othandizira kupereka madzi abwino ku nthambi ya asilikali ku Monkey Bay m'boma la Mangochi kwa miyezi 12 potsatira pempho lochokera ku nthambi loti malowa anali ndi mavuto ochuluka okhudza madzi aukhondo. Mwazina ntchitoyi inali yokonzanso mapayipi odutsa madzi, kukhazikitsa mamita amadzi a prepaid ku nyumba za asilikali zokwana 104. Polankhula pamwambo olandira ntchitoyi kuchokera ku bungwe la Southern Region Water Board, nduna ya zachitetezo Dr. Feston Kaupa yati ndiyokondwa ndi momwe bungwe lagwirira ntchito yake ponena kuti ithandizira kupititsa patsogolo ntchito za nthambi ya asilikali komanso umoyo wa asilikaliwa. Asilikali amene akulandira madzi aukhondo komanso madzi okwanira azikhala asilikali amene ali okonzeka nthawi zonse kuteteza dziko lawo. Koma asilikali amene wasangothandizanso Malawi Defense Force yokha ngati asilikali, alipo ena ndi aphunzitsi, ena ndi madokotala amakagwira ntchito m'masukulu ngakhalenso mzipatala. Kutanthauza kuti asilikali amene ali okonzeka nthawi zonse sangothandizira chitetezo cha dziko lino komanso akuthandizira miyoyo ya anthu ena amene ali mkati mwamuno mu Monkey Bay. Ndiye ine ndiokondwa malo mwa Commander in Chief komanso amene ali president a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Mawu ake wapampando wa bungwe la Southern Region Water Board Engineer Hatch Mtinda wayamikira nthambi ya zachitetezo pogwira ntchito pamodzi ndi bungweli pa ntchito yolimbikitsa chitukuko cha madzi, ndipo iwo ati bungwe lawo ndi lokonzeka kugwira ntchito ndi nthambi zonse za boma. Institutions za boma ndi ambiri, siya ame okha kapena polisi yokha ayi, ndi ambiri mmene mavuto awawa akupezeka. Ofunika kuti ma institutions amenewo atikhudze ndithu kuti tigwirizane achite fund project imene ife tiwakonzere ife ma benefits ake akupitirira ndalama zimene angachita university kuti project icha ikonzeke. Ntchito ngati yomweyi inachitika kale ku Changalume komanso Kobe Barracks. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Unduna wona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena watsimikiza za imfa ya Malawi 17 omwe afa pa ngozi ya basi mdziko la Zimbabwe. Malinga ndi chikalata chomwe undunawo watulutsa, ngoziyi inachitika lachiwiri sabata ino pamalo ena otchedwa Kotwa pomwe basi inagudubuzika. Basi yomwe inanyamula anthu pafupifupi 60 inali pa ulendo ochokera mdziko la South Africa kubwera kuno ku Malawi. Kalata iyi atinso anthu ena omwe avulala pa ngoziyo akulandira thandizo la chipatala. Padakali pano akuluakulu aku ofesi ya kazembe wa dziko lino mdziko la Zimbabwe komanso akuluakulu ena a dzikolo akugwira ntchito limodzi ndi manja omwe akhudzidwa ndi ngoziyo mu njira zosiyanasiyana. Kampani ya JBR Technologies Limited ya mdziko la India yati kufuna kukhazikitsa malo opangira magetsi kuchokera ku Zinyalala ku mtaya wa ku area 38 mu mzinda wa Lilongwe. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani Pradeep Singh anena izi pomwe amayendera malowa pamodzi ndi akuluakulu ochokera ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Tindi zambiri mu lipoti ili la Madalitso Mhango. Mkulu wa kampani ya MHK Sterling Mining Energy and Laboratories Limited yomwe ikugwira ntchito limodzi ndi kampani ya JBR Technologies Limited, Akivo Suresh Thakra, ati kampani yawo ili ndi chidwi chokhazikitsa malo opangira magetsi ochokera ku Zinyalala. Iwo anaonjezera kuti ndondomeko zonse zikatha, kampani iyi ikuyembekezereka kupanga mphamvu za magetsi zokwana 15 mpaka 20 megawatts. Iwo anatinso izi zithandizira kuti anthu ambiri apeze mwayi wa magetsi mdziko muno. Tinali ku India, titapita kukumana nawo, tinaona plant yawo ya waste to energy. Titaona process yake, tinayipanga study, tinaganiza kuti izizi zikoza kuthandiza kumuzi kwathu. Chifukwa chokuti kuli waste yambiri kunoko which is being dumped apapa. Ndipo kufunika kuti waste icha tipange cover kuchani to generate power. That's when tinapanga advice banji tipite ku Malawi kuti TSS zokuti tibwerese from waste to energy. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe apita Alex Banda ati ntchito iyi ikayamba ithandizira kulimbikitsa ukhondo mu mzindawu poti Zinyalala zizigwiritsidwa ntchito popanga magetsiwa. Iwo ati ali ndi chiyembekezo kuti konsoloyi izitolera ndalama kuchokera ku kampaniyi. Abanda anaonjezera kuti ndondomeko zonse zikatha, amalawi ambiri adzapeza mwayi wa ntchito
kudzera mu ntchito yopanga magetsiyi. Sinafike posayinirana komano nkhani yakuti nali kuzaonesa malo amene ife ngati site tikuwapasa anthu amene wakuwapa kuwauza kuti akhoza kugwirapo ntchito chifukwa ife athu ndi malo koma zinazo zimakhala zanzathu amaministri mukuona kwamba za magesi amenewa ndikuti adzafunika nduna yona za magesi. So ife ntchito athu lero sitimasayinirana komano kuzaonesa malo amene iwo angafune kugwirapo ntchito ngati angafune zinyalala. So ntchito imene itayilandira ndi manja awiri. Malinga ndi akuluakulu a kampani ya JBL Technologies Limited, kampani iyi ikuyembekezeleka kugwiritsa ntchito ndalama pafupifupi $35 million zomwe ndi zosachepera 61 billion kwacha. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Bungwe la ADMAC lati alimi athonje komanso kampani zomwe zimapanga zinthu kuchokera ku thonje akuyembekezeka kupindula bungwe ili likatsegula mafakitala ake okonzera thonje ku Balaka ndi Karonga. Wapampando wa komiti yaikulu yoyendetsera ntchito za ADMAC Gray Nyandule Phiri ndi wanena izi kumapeto oyendera malo okonzera thonje a Balaka ndi Liwonde. Chisomo break wafika ndi ripoti. Gray Nyandule Phiri alimbikitsa alimi kuti alime thonje lochuluka lomwe azitha kugulitsa mdziko lino komanso maiko akunja kuti azipindula. Izi zili chomwechi chifukwa kwa zaka zisanu zapitazo ulimi wa thonje wakhala ukulowa pansi mdziko muno ndipo mafakitole awiri a bungwe la ADMAC adawayimitsa kugwira ntchito zake chifukwa chakuchepa kwa thonje mdziko muno. Ndipo Aphiri anati bungwe la ADMAC mogwirizana ndi mabungwe okhudzidwa lizipereka upangiri kwa alimi komanso kuwapatsa mbewu zabwino ndi mankhwala kuti azikolola thonje lochuluka. Inde zoona ndi factory imodzi ndezikumvesa chisoni kuti thonje logula ku Karonga tilitengere ku Nkangabo, thonje logula ku Balaka lipite kwa Ngabo. Ndi chifukwa chake tilokonseka kwambiri kuti tikufuna kuti panopa cotton ginnery imodzi panopa tiyamba ndi ku Karonga, tifuna imeneyo be tione kuti iyambe kugwira ntchito. Tikachokapo even apa Balaka tifuna zigwire ntchito zimenezo chifukwa ngati ADMAC tili ndi maprogramu oti tionesese kuti thonje mziko muno chifukwa zasika ndithu kumulima thonje lochepa. Simutaona kuti ngati chaka chamene chapita thonje mwina limene titagulidwe mumva kuti mwina ndi 3000 5000 ziko lonse metric tons pomwe kale timalima thonje 60000 80000 nkumakanganira kugula zimenezo sizinatithandize ndipo alimi athu alima ang'ono akuvutika chifukwa mmene muchamapezeramo ndalama. Wapampando wa komiti yaikulu yoyendetsa ntchito za ADMAC EU anati ntchito yokonzanso ADMAC kukhala kampani yodalirika ya boma ikuyenda bwino. ADMAC ngakhale kalero sinali ADMAC Limited, inali corporation established imene inapangidwa ndi malamulo aboma kuchokera ku parliament, lamulo la ku parliament. Koma ndi parliament omwenso inathesa lamulo limenelo ndikupanga kuti ikhale kampani. Ndi ifeyo tikufuna kuti ngati kampani anthu aonese kuti kampani igwira ntchito. Koma kampani imene ikugwirira ntchito sikuti tikunena kuti isiya nthambi ina imodzi imene yoti imagwira ntchito malo maboma ija timanena kuti yothandiza wanthu kugulisa chimanga kusunga chimanga pa mitengo ya boma yovomerezeka ija. Izo tipitiriza koma kwinako tifuna business iso ikhale kupita patali. Bungwe la ADMAC lili ndi mafakitale atatu okonza thonje omwe ndi Angabu mboma la Chikwawa, ku Balaka komanso Ngala mboma la Karonga. Pakadali pano ndi fakitale imodzi yokha ya Angabu yomwe ikugwira ntchito chifukwa alimi sakulima thonje lochuluka. Chisomo break, MBC, Balaka. Bwalo la High Court ku Lilongwe lati lidzapitiriza kumva mlandu wa Philip Malenga pa 2 Juni chaka chino. Malenga waganizira kuti anapha a Memory Kamange ku Botanic Gardens mu mzinda wa Lilongwe chaka chino. Bwaloli lapeza kuganiziridwa ndi milandu itatu yoti ayankhe yomwe ndi kuba, kupha komanso kugwiririra, zomwe padakali pano kuganiziridwawa akana. Tili ndi zambiri mu ripoti. Mlanduwu unabwera ku bwaloli kuti oganiziridwa pa mlanduwu avomere kapena kukana pa milandu yomwe anawapeza nayo kuti bwaloli lipereke chitsogolo cha mlanduwu. Bwaloli linapeza a Philip Malenga ndi milandu itatu yomwe ndi kugwiririra komanso kuwabera foni ndi ndalama zokwana 30,000 komanso kupha a Memory Kamange. Malinga ndi bwaloli izi zinachitika ku Botanic Gardens
ku Lilongwe pa 11 Februwale chaka chino. Poyankhapo pa milandu itatuyi, Amalenga anakana milandu yonseyi. Oyimira boma pa mlanduwu adziko ndi anthu malonda anauza bwaloli kuti mbali ya boma ndiyokonzeka kubweretsa mboni zokwana zisanu ndi zitatu pa mlanduwu. Amalonda anapempha bwaloli kuti liwapatse masiku 3 otsogozana pofuna kupereka mwayi kuti mbonizi zidzapereke umboni wawo. Mkulu ameneyu amene akuyimbidwa mlandu makamaka wakupha okuti anachititsa imfa ya Memory Kamange anabwera lero ku bwalo lino lalikulu kuti chachikulu ayankhe ngati akuvomera kapena kukana mlandu, komanso kuti bwalo liyike ndondomeko kuti kodi chitsogolo chake tiyenda motani. Choncho bwalo lapereka ndithu ndondomeko zimene zachitika mkuluyu atakana mlanduwu, ndipo chachikulu nchokuti mlandu tsopano uzazengedwa mbwalo lino kuyambira pa 2 mpaka na pa 4 June chaka chomwe chino cha 2026. Mbali yoyimira oganiziridwa sinayankhulepo pa nkhaniyi. Padakali pano bwaloli layamba layimitsa mlanduwu mpaka pa 2 June chaka chino. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Gilbert Chirwa ati timuyi izisinthasintha okhala pa golo ponena kuti ili ndi magoloboyi odziwa ntchito yake. Achirwa anena izi poyankhula ndi olemba nkhani patsogolo pa masewero awo ndi timu ya Mighty Wanderers mu ligi ya FDH pa bwalo la bingo la Mulungu likudzali. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu, koma tisanasiyane tentonenso mitu yake. Dziko la Malawi lati ndikofunika kuti maiko akumwera kwa Afrika akhazikitse mgwirizano wamphamvu omwe ungathandize kutukula amayi pa ndale mchigawochi. Boma lapeza ndalama zokwana pafupifupi 99 billion kwacha zoti likonzere damu la Lunyangwa mu mzinda wa Mzuzu kuti zithandize kuchepetsa mavuto amadzi mu mzindawo. Ndipo kampani ya JBR Technologies Limited ya mdziko la India yati kufuna kukhazikitsa malo opangira magetsi ochokera ku zinyalala ku mtaya wa ku area 38 mu mzinda wa Lilongwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi nzangayo Line Mponda, tikufunani usiku opambana mwakoma nonse.